tangngana pentutuan lipu, napori manda' aluk masero pindan, napama'ke bintin sangka' mabasebana. Koe! Maimokomi massola nasang tatoe manda' inde sangka' to dolo dipotau bunga' situru' inde kada disedan sarong bisara ditoke' tambane baka. Ia kada tontong disiosoi nenne' disituran-turananni, pa'pangananna nene' pa'palumpun to dolo dipotau bunga'. Tadisanga to meka aluk, to meka ada', untandai siri', longko', messipa' sia matokko. Koe! Langngan la kupamasiang sambu' tama talinga duanta, la kupabombang luangan tama suling pa'peranginta, inde kada disedan sarong bisara ditoke' tambane baka. Mirangiraka sola nasang, silelekomi mekayo? Pissanpa, tolena ri manassa. Titanan tallu, tirindu batu lalikan. Sombo sa'dana to buda lan te pa'maruasan, tiponi-poni pekayona to buda lan te pangngurrande-randean. La kusampa' parumemo randan dipudukku, la kupango'ton maya-mayamo dara lingko dililaku. Kumua den mani kanangku te baen bingnga' tilengko' pamisakan to pande. Natangan anna torro pakundummo lan te patiran, lan te pangngurrande-randean, anna patande uaka'mo lan te pa'maruasan dipakasalle. Kukua indena' ma'palidan, indena' mentuara, pa'dampanganna' mipaolai malolona, mibaenanni maelona. Namanda' kupobala kollong nabintin kupukulambu sunga' dao te kuli'na padang. Susimi kada disedan sarong, bisara ditoke' tambane baka kubaenan mali' lako kita massola nasang, kusorongan kaboro' lako kita sangga mairi'. Koe! Puangnge, Puangnge, Puangnge. Puang dao ba'tangna langi' to paonganan dao masuanggana to palullungan. Pura'mokan lindo masakke, pi'pikmokan tanda marendeng. Dennopa kipoupa', paraya kipoparaya, anna kendek allo kendek tua'ki, kendek bulan kendek parayangki, langngan usse'pa tangngana langi'e, ungkallo lindona bulan. Mirendenkan rekke tampona limbong nabalayankan, mibalayangkan rekke sapanna minanga, mipasitammukan kalimbuang boba, mipasiduppakan turunan tang sore-sore, anna masakke araki marudindinkan sola nasang. Kikua passakkemi to ma'parentaki to sitoe tokonna tondok, to sisaladan pebosi tang lamma'na te pangleon. Anna masakke tau buda marudindin tau kamban, sali papan te tondokki inde daenanki. Koe! Tauwe, tauwe, tauwe. Pobayumokomi kondo tua, pokararrangmokomi paraya, umposongko'mokomi tuo-tuo, kukua tuo-tuo male mati', passakketa sola nasang. Kurre, kurre sumanga'na. Iamoto tu kada kusaurang mali'e, kubainang kaboro' lako kita massola nasang, kukua kurre sumanga' pole parayang. Iya, sekali lagi kita beri aplaus yang meriah untuk peserta dengan nomor undian 8. Untuk itu kami mengundang kembali Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata, Sekretaris Kebudayaan dan Pariwisata, Kepala Bidang Pelestarian Nilai dan Promosi Budaya untuk berfoto bersama dengan peserta dengan nomor undian 8. Iya, perlu kita ketahui bersama bahwa acara ini diselenggarakan oleh pemerintah Kabupaten Toraja Utara, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Toraja Utara, dan didukung oleh Bank